penasaran doang sih. Iya nih. Oh. Ale boleh ikut gak? Ih, cara seperti tadi jangan ditiru ya. Itu salah. Kamu jangan batuk bersin sembarangan. Iya, maaf ya. Cara seperti itu salah. Itu bisa menularkan kepada yang lain. Emang cara yang benar kayak gimana sih? Nah, untuk cara batuk dan bersin yang benar itu bisa menggunakan sapu tangan. Cara yang benar itu bisa menggunakan sapu tangan. Nah, untuk cara penggunaan yang benar itu sapu tangan terlipat menjadi dua. Saat ingin batuk ataupun bersin bisa didekatkan dulu, lalu dibentukkan atau sih, gitu. Lalu ditutup, selesai. Yang kedua bisa menggunakan tisu. Nah, untuk cara yang kedua bisa menggunakan tisu. Cara pemakaiannya itu sama seperti menggunakan sapu tangan. Nah, untuk caranya seperti tadi, yaitu dilipat menjadi dua seperti ini. Lalu bisa batukan atau bersimpan, lalu dilipat menjadi dua. Bisa langsung dibuang ke tempat sampah. Nah, untuk pembuangan sampahnya ini karena mengandung sampah menular, itu bisa dibuang ke tempat sampah infeksius yang berwarna kuning atau plastik yang berwarna kuning. Nah, jangan dibuang ke tempat sampah biasa ya, karena bisa menular kepada yang lain. Ataupun jika tidak ada keduanya, bisa menggunakan sikat seperti ini. Nah, untuk yang selanjutnya itu jika tidak mempunyai keduanya, maupun sapu tangan atau tisu, bisa menggunakan siku bagian dalam, yaitu dengan cara seperti ini atau gitu. Jadi tidak terkontaminasi dengan yang lain. Oh gitu ya caranya. Iya. Nah, cara yang lebih tepat kamu bisa gunain masker untuk mencegah penularan. Aku punya baru, kamu mau? Mau dong, coba minta. Oke. Nih, maaf ya, ini baru ya. Iya, terima kasih ya. Nah, silahkan dipakai. Saya pakai dulu ya. Nah, untuk cara yang terakhir itu bisa menggunakan masker. Nah, pemakaian masker ini bisa mencegah terjadinya penularan dari si batuk atau bersin tersebut. Nah, itulah beberapa cara etika batuk dan bersin yang benar ya. Nah, yaudah kalau gitu ayo kita cari makanan. Yuk, ayo. You did it at the you was nothing. Treat me like a snake, but I've been so long. Aduh, tolong. Kencana. Kencana ya. Kencana. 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 Oke. Aduh, nggak ada orang lagi. Banget. Mana ya? Mana laki mau mandiri ini lah. Pak, itu kenapa tangannya berdarah? Ini saya habis jatuh tadi. Oh ya udah Pak, ayo saya anterin ke ini ke saudara saya perawat Pak. Boleh, boleh. Mari Pak, di sini tempatnya. Oh ini. Ya. Nah. Ya, terus. Masuk. Ya ini ada pasien tadi dijatuh motor. Oh, iya Pak, masuk Pak, langsung aja. Saya anterin sampai sini aja ya Pak. Ya, Saya makasih, mau Bu. izin pamit Ya, ya. makasih banyak Saya ya. sama. Silakan Pak, kembali ya di sini. Ya, sus. Bapak awal mulanya kenapa kok bisa jatuh begini, luka-luka? Tadi saya naik motor, terus bersin, motor saya oleng, terus nabrak batu deh, jatuh jadinya. Oh gitu. Yaudah, langsung saja saya obatin ya lukanya ya Pak ya. Ya boleh sus. Baik.
siram ya. Kalau misalkan terasa perih, Bapak tahan dulu ya Pak ya. Kita ini ya Pak, sini Pak, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Maaf ya Pak ya. Maaf ya Pak. Maaf ya Pak ya. Baik Bapak, tindakan perawatan lukanya sudah selesai. Gimana perasaan Bapak? Alhamdulillah sudah enakan sus. Ini Bapak, untuk obatnya nanti obat anti nyeri ya Pak, kayak obat amoxicillin untuk penghilang nyerinya. Mungkin itu dimakan 3 kali sehari sesudah makan. Ada yang ingin ditanyakan lagi Pak? Ini sus, kalau ganti perbannya kapan ya sus? Untuk ganti perbannya 3 hari itu sekali. Bapak bisa dilakukan di rumah Oh enggak. atau bisa ke klinik. Oh iya baik sus, kalau begitu ini sudah selesai kan? Iya, iya Pak, satu lagi jangan kena air dulu ya Pak ya, biar cepat kering lukanya. Iya sus. Baik, ada yang ditanyakan lagi? Sudah tidak ada sus. Ya udah saya balik ya sus ya. Iya. Cepat sembuh ya Pak. Iya sus. Ayo siapa? Baik Pak, jika Bapak butuh bantuan, jangan segan-segan untuk datang ke klinik saya Pak ya. Ya sus, terima kasih ya atas bantuannya. Ya udah saya balik ya sus ya. Iya Pak, baik. Sama-sama, hati-hati di jalan. Ya sus.